Mae yna teimlad mae debyg I fi bod mae 17 o 7 mlynedd o fod mewn llywodraeth yn rhy hir. A mae'n debyg bod pobl yn deall hynny, heb feddwl am beth yw ei barnau hunain am y plaid sydd yn y llywodraeth. Felly, lle mae wedi gweld diffyg yw gyda'r economi yn blaenach. Wrth gwrs, os heb economi gryf, dyn ni ddim yn cael ein gwasanaethau cyhoeddus cryf chwaith. Felly, pan mae pobl yn siarad â fi ynglyn â'r gwasanaeth iechyd enghraifft, a hwn yw'r prif pwnc ar y step pen drws. Mae yna dealltwriaeth yna bod, wel, mae'n rhaid I fi cael yr arian I wneud hynny. Wel, mae datganoli wedi wneud gwahaniaeth. Dyna'r pwynt cael datganoli. Does dim rhaid I ni cael yr un polisi na'r plaid yn Lloegr. Na'r plaid yn yr Alban neu mae'n arall, really. Felly, be hoffwn ni weid oedd pobl Cymru, mae yna wahaniaeth. Rydym wedi gweud ers y holl cyfnod y cynulliad diwethaf bod ni'n amddiffyn cyllideb y gwasanaeth iechyd. Rwy'n moyn 100 miliwn o bunnau fewn I gronfa canser a helpu gyda'r arian tuag at clefyd y galon, iechyd meddwl, stroke a dementia. Wel, mae'n bosib i'r llywodraeth yng Mair Caerdydd yn wneud rhywbeth. Mae'n hollol gywir I weid bod mae yna gyfrifoldeb ar llywodraeth yn San Steffan ac i'r Undeb Ewropeaidd hefyd I wneud rhywbeth ar hynny. Ond yma yng Nghymru, mae'n bosib I wneud rhywbeth ar treithi busnes enghraifft. Ydy Llywodraeth Cymru ddim wedi bod yn fodlon I wneud rhywbeth ar hynny. Mae yna becyn o gymorth ar gael, mae'n debyg, ond mae'n delio yn blaenorol am ail hyfforddi pobl sydd wedi colli eu swyddi. Nawr, mae hwn yn bwysig wrth gwrs bod fe, ond mae yna siawns arbennig o dda gyda'r City Deal Abertawe I helpu gydag hynny. Ond mae'n debyg I fi bod y Prif Weinidog Cymru wedi clywed am y sefyllfa fel a oedd ar ôl y gweinidog yn San Steffan, a dechreuodd y gweinidog yn San Steffan weithio ar hyn lot mwy gynnar na be wnaethon ni yng Nghymru. Mae popeth yn dechrau gydag addysg, wrth gwrs, a mae'n bwysig I plant Cymru nawr cael addysg sydd ddim jyst wedi cael I creu I basio profion yn yr ysgolion. Mae'n bwysig I ni'n gwybod am y byd a cymryd rhan yn y byd yn arbennig yr economi. Ac mae gyda ni plant talentog yma yng Nghymru, ond dyn ni ddim yn gyffredinol yn cyflawni eu potensial. Felly, be hoffwn I weld yw mwy o gyfrifoldeb mewn pob ysgol, a rydym ni fel Caedwadwr yn rhoi mwy o arian addysg yn uniongyrchol i'r ysgolion I helpu arweinwyr creu ethos sy'n addas iddyn nhw yn eu cymunedau. Wel, wy'n cefnogi yr ymgyrch Cymdeithas yr Iaith a mae'n wedi gwneud job arbennig o dda am weithio gyda plaid I pob plaid ynglyn â dyfodol yr iaith Gymraeg. A mae yn wir I weid bod pob plaid yn y cynulliad yn cefnogi twf yn nifer o pobl sy'n siarad Cymraeg, neu gyda sgiliau Cymraeg, achos mae wahaniaeth. Wy'n dod o hyd o gymaint o bobl sydd wedi bod trwy'r system Saesneg, sydd wedi dysgu Cymraeg yn yr ysgol a wedi cael profiad wael am hynny. A mae hwn yn cael effaith ar ei agwedd tuag at yr iaith yn arbennig ar gyfer eu plant nhw yn y dyfodol. Nawr, hoffwn I weld lot mwy o ysgolion iaith Gymraeg neu ffrwd Cymraeg o laia. A mae yna gyfrifoldeb ar y cynulliad, llywodraeth a'r cynulliad gyda'n gilydd I fod yn uchelgeisiol am hynny. Wel, ym mhersonol, wy'n teimlo bod hwn yn dim bach yn sarhaus, achos mae'n lawr I pobl Cymru be mae nhw eisiau digwydd yn y cynulliad. Ac os mae yna pleidlais cryf yn erbyn Llywodraeth Llafur, a mae'n debyg bod mae hwnna'n mynd I ddigwydd falle am y tro cyntaf,
Mae'n lawr i pob plaid gwrando beth mae pobl Cymru eisiau. As maen nhw'n pleidleisio dros pobl eraill gweithio'n gyda'n gilydd, mae'n rhaid i ni gweithio gyda'n gilydd. Nawr, wrth gwrs, di pobl siŵr ddim yn disgwyl llafer a'r caedwadwyr yn gweithio gyda'n gilydd. Di ddim yn gwneud sens o gwbl. Ond i glywed wrth unrhyw plaid arall bod nhw ddim yn fodlon i weithio gyda neb arall, wel, so'n gwybod bod hwn yn ddeg i pobl Cymru. Wrth gwrs dyw i ddim, a wrth gwrs mae gymaint o bobl yn Cymru yn cymryd yn ein newyddion o'r Sianeli a papurau y Deyrnas Unedig. Ac os mae narratif nhw yn canolbwyntio a pethau sy'n digwydd yn y Deyrnas Unedig, di ddim yn canolbwyntio beth sy'n bwysig dros yr ymgyrch y cynulliad. Achos mae materion sydd wedi cael ei datganoli i Gymru yn effeithio ni pob dydd, ond mae'n wych os mae pobl yn edrych ar newyddion lleol, ond os mae'n gwneud ffurfio i barnau am beth mae Daily Mail yn gweud, neu beth mae Daily Mirror yn gweud, di ddim rili yn helpu pobl deall beth mae cynulliad yn wneud.